Pha, pha myntu, da kut i jingim pha. Heini, ya kut mo ka khon na, da phi ka da hospital. Khrang mut, khrang mut. Ham jrong. Ham jrong da kti yo mi ka pathan. Mem hok mi wei mem dor mi wan batai stet ya nga kot u nga ya. Nga u kha nga u pun nga u psa kot u nga ya mem kam. Wan ak chrai mi nga heini. Nek sñiaw pha. He wan ka khon katæ. Kynmaw. He, to ne chrai bi re, klam jai jai. Sorry mi Banjab. Sñiaw bna to ne mi Banjab dat ka ka. Mi mem sñiaw bna mi dat ka ka. Oste, dat dat ka ka ste. Tangwa, ta pung to ka jia mi cha ka pli, cha ka pli ka ri mi, yo mi na se. Yong mi se bakla. Dep mi ka rak tu khon, dep de, ya sa mi ka cha mi, mali po mi ka, pun ne tu por wa cha mi ka ta, man pong ka tu em le, ini to bakla yong mi, ham tu blim cha ka ri mi, ta da kwah mi ka khon mi, lai pan ne ka seng de, seng ba lang li pan mi li yo ai mi ka de. Sorry mi te ri mi. Humur tu dat. Yow tip phi ngam ya ka khon. Ambai. Khublei chibun mi Banjab u pynsñiawthooh phi ya o. Mane, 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 em phi nong. Dam ngo dat. Kamo ya dang por i lang wo le. Da dep jrong kti u nga te sien. O, kan te ma. Jo em khana pate. A, ni ka ri mi le dam bo khana. Di khana pa nong ri mi ngam i lar o. Hiti por pathan te pha u nga dang im ya best friend nai. U Rose pathan te. Bu em e i tip met bha. Dai klam thur mur thur mer e hynrei. Kumoi ti mi ya pha u nga ri mi pha ri mi. Kat u chem jingeh pha le ong ba ya nga. Sñiaw pha ham puri na nga wei. Wei kam kiti pathan ki jait bru ki bru le beng ki le khoi pha pathan. Wei wei puri pha ham puri. Sñiaw pha le puri pha nong. Ya pha se bai. Chim ka bu ki pha yu beng ki pha. Ong ki oh ka tim em u hem em u sian ne kam tam nong. I phi kynthai u beng ha te ki bru. To ka mi u thun rang rap ting ki. To yu ong phi tang u ka khon yo te. Tip sap de ya. Tip to ba bak ya u ka mam ya u ka mam tip de ya. Chabon ya u ka. Ya bong ka do. Tu bi seng ya tip hi kita mam em pa ka tu khon ne. Te ro nang tu khon ha ki ka u phim. Anyway, ta pi li bam no i pi. Boi sñiawsih ai pha mar i la sñiawsih im ting im sarsa i. Pha la boi sñiawsih u blai u em lang. Pha la bakla bait pha. Dei man bru ko khon pha la u bakla, phra u bakla, pha la sneng pa kam, poi pyrkhat pa du u bo hospital te. Mo hoi bo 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 pon da pai pha. Pha man bei hap sneng hap klam hi kata ko khon. Te yong u smat ra on kita ki seng te le an ka mon. Yong u hun ki yong u ye ki psa te sa psa ki nong ka men bata nong. Khublei chibun pyntegan phi ya nga. Sñiawsuk sang ko. Rose pha ka best friend yong nga, me Banjab la best friend yong nga. I poi lang phi ar ngut, ki maya phi di yoh khon phi. Hun sa ka mesti nong poi pyrkhat kam ni. Wi ni best friend yong i u ne ba ki hadooh ne ka sngi. Khublei chibun ma. Ye u support ba ki nga te. Ki wi u ra u ra kum u kynnoh u beng ki nga dooh phi dooh ni u support ya nga. Sñiaw kmen sang u biang phi nga u support. Mi te dooh jingkyrmen o. Sñiaw man pap sang u da da ka khon o. Hynrei ong phi nga kam tu nong Rose sñiaw yoh jingkyrmen o. Nga ka nong pait nong yoo nong kha nong pon hap da di o man. Ya man kam jingsneng ma ya ki khon yow lait ki mlien lait te kam si. Ni tip ka chibun se. Tip, yin sa phone o. Em kita ki seng bha. Hey. Oh, ni ba mas phi. Ni le. Ni le me phone kam sang mi. Phone lem receive mi. Te message mi lem pait mi. Wi le sang. Sa phi. Ba mu tip ma u khon yong nga cha dat ko. Yow dat ka. Itu tu ko be cha nok ka nong. Dat ka ka ru him ki seng da lang ka. Mu ka lai tho dai. Ah, sñiaw ai sang. Sulai lang hi nang mi u nga mi tipi. Bin be nga support. Bin bin be nga support biang. Te da pdiang hi mi de man mi u maya yong nga te nga de man u maya yong mi te. Hap support lang i nong yu bi. De mi support lang i te. Chibun poi. Khublei chibun sa phi u sñiawthooh ba ya nga. Sa pha dun sa phi u sñiawthooh ya nga. Te de ki bi te wan mem de u sñiawthooh ya nga. Wa de ki yung a chem lem sñiawthooh de ki ya nga. Kam ka tu ka than ka ri mi him du sñiawthooh i ko ya nga. Ka men a doi. Ham byrdi u dooh jingkyrmen ha chapang i maya mem de kwah ki thooh i maya hynrei. Wan pynjan ba nga sñiaw yoh jingkyrmen biang o. Kam tu le sñiaw la ya ka pyrkhat ka tu ka ri mi. Sñiaw rap tandai cha be nya tang wa ka khon na te. Ra ong pa ka mon ka mon le nga mon u i ka khon. Maya ka khon ha kti ka jot wa yoh. Kamtæ sa wa ngait nud ka leh, phi phi mi tem boi baslem de phi. Mi da ham sñiawsih, ham pynyoo sñiawsih lait ka bru mi yoh beiñ. Lo sa phi man po. Kam ka para hi jingim yong nga. Oh, tæ da wan sa da yung rep khana ya ka diah ka yong nga leh. Tæ ong da yoh u syndoi to boyfriend o tæ. Ong ka to da yoh bru bha tæ leh u dam u ngait ngait be u na se. Oi, man yoh wan ka khon. Yow lai wan mo. Ho, to man cha man phi ka phi phi mi tæ. Ade katæ khar yong. Slem sang ka nga wan. Khar yong i katæ. Ade mo, da tin phrang mi phi. Sar mut phi nga pynteng hok hi. Mem mut phi pynteng. Wi leh phi katni bun kam sang phi. He? Ya krum bure kan man pa ye. Kan um ya re phi tæ em dep ka bure wan wan le. Kunai phi ni sngi ar sngi tæ. Lai ya chem katu ka Jenny tæ. Kunai phi nong. Ni chem i kata ka bru mut ku lai noh yap. Man rep ka pynlait tæ noh yap. Sa ka tik pynyap ka khon wan ko. Ni king khlieh tæ phi. Yi jingmut u bai tæ dang lai chem ba yu ka Jenny. Nga nai tæ ym sñiawsuk u ste, u leh u kamtæ. I leh phi yu phær e, phi mut pynjan lai chem u kai u maya i ka. Ha mut dur sih ya nga, ngam toh bru wa sih. Nga sien maya i katu i katu, sien jit i katu i katu. I tæ lai chem u ka toh. Wa em kam ye, u ong ko wa em kam ka nga. Tang wa pan ma pathan tæ ym boi ong hi de. Pan pan ma, pan pan ma ba ka nga. Tangwa ngan wan em map ka. Han biam tip ko em map ka to nga em ya phi. Ya phi tæ em ye du lyndet cher ta jingim yong nga. Phi man phi ka bru ko wa nga maya tam pyrthai ni. Man phi leh ka jingsñiawthooh yong nga, man phi leh ka dawai yong nga, nongdong chadong wa man phi jingim yong nga. Em bait na ai tæ sñiaw yong nga, u kta ko mynsiem. U ong phi lai chem phi u ka ne. Tangwa u leh wa na ka man. Da u ong wan phi em hi yi tæ u krum phi nga leh u suba sih. Em hok u suba sih phi. Phi jied i ha lade ka wan ka luti u im phi. Kwah phi im ka luti u bha ma, kwah phi im ka luti u sih ma. Neibhah lada im phi ka luti u bha, Blai leh u kyrkhu hi u ya phi. Tang lada im man phi ka luti u sih, wat ki jingkyrkhu ki da mut u Blai u kyrkhu ya phi leh. Daw pynduh u Blai ya phi. Tæ phi pyrkhat i. Kammon u im phi, tæ da u heh. Ymtoh dang dei sneiñ. Kamtæ se. Sñiawthooh ya u roi tæ. Ymtoh kong u klam ki ya phi tæ. Itæ u klam skhiat ya. Wa yow krum ya u klam ki. Tæ kam skhiat nong. Toi u ong phi. Tæ. Kammon leh tæ. Mynnu ma wan ko. Ym tip ba mynnu wan ko. Mem ko yong u ong ka ya nga mynnu mynnu ne. Ong e ka ya nga. Kamtæ kamni kamtai tæ. Ong to na tæ. Tæ khana la roh ya nga sa de bachi. I tæ i kamtæ kamni u kamtai. Kammon khana i u ste la ka wa dai ka ka pyua. Tæ khana i u kamtæ. Tæ leh em kwah u klam ma. Ym tip ba i tæ, ym sñiawthooh ba klam katæ. Ni tip sap de nga leh. Ka sa lai pan map leh, mem de u map ya nga leh, de map stang ka tæ. Nga da sah semen. Tæ leh hi, wat ym hun do ka wi. Ym sah tæ hun do ka wi kan hi tæ leh biang hi nong. Ha ste biang tæ, biang ste. Tangwa yong u bakla ka tæ leh ka kammon. Tau leh phi kammon tæ. Ka Sanpun leh maya hi ka phi tæ boi tæ. Manda yi ka tæ boi, manda wan ka tæ ong ya ka tæ boi. Tau maya hi biang ka phi leh yu luti maya hi ka phi. Oh, manda wan ka sisien tæ. Ong beit da phi ya ka mo. Oh, to nga leh sñiaw bna hi ste wa da beh ka tu principal phi. Oste phi jok khi sang nga beh sñiaw sih sang o. Tangwa sñiaw kmen wan ong ba jai u beh ka nga yow. Kynmoo mo i jingbakla yong nga. Khnang yow wan ri sumar na tæ ki khon ki u da em wa chi ki wa cha, chi ki wa nga i beiñ o. Ta. Phær tæ le nong i chong poh kamra. Yow dih ka cha. Hom beh na lang a i chwa. Lai chwa bai. Ta mi tæ lai suk. Hu ka ka chynrang. Tikna de ben de ka Sanpun o. De ko em chan chuwi. Oh, skhet chu phone ka de phone ko nai ka. Khang yung ki stak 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 bai khin chu no ki nga. Cha jhur lam ya chan ya bam de ke yung ni. E u yoh dukan wan u ye ki. Lada man ka so man. Sa u yap sa u im le u put pa ye o. U yoh pynhun ni mynsiem yong nga. Lada ym yoh pynhun ni mynsiem yong nga, ngam hun u yap. Tæ la bam restaurant tu ki pa nen met tat. Katæ lam em de thangan ki. La ru dai tha ru khai ki. O, so ya ra slem khai pha. Kam u khai. Le slem sang phi pait ma. Dai tha ka ja ka cha ka ro ka chait phi. Mai, da cha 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 ba ba i. Dong i pham ba mi wa em ki bei, wa em ka bei mi ban chap tan siaw tho. O, man ba ya nga man kam da cha tu se. Cher ka de ki ya i cha restaurant ba u ba mi ka tu. Kaman tin phi ka ka bru ba. Ko ba i man chimut ka yu si. Yu ba i em chimut ko nga ka tu chet to ka chet. E tin phi ba i ok chet phi mo di bam restaurant phi. O, pastor, o, skhet dang thiah ki. Tem, e kam ne ne u kuli chwa mi ban chap, lada ngai u yoh ba mi, lada ngai u tæ u da mi ba, o to nang ka du ong u. Ile tæ. O, ap chi tem bia ra dep chat dep tu ko ong ko ra dep khreh bam ke i. Tæ man jai ka tæ bam mo, ki bei dang thiah ki. O, tu sep ai mo. Kani, to de bong ye pham boi chat boi tu de ka dang em ka bei chini. Chat ka de ka he ne ye pha le um not chani ai to chon ka pha. Sñiaw pha. Ka ba thai ka la. Ye ka bei da dang ting. Ye ka sui um ting. Ye hi hi lem ting. Ye ka blai lem ting. Ting ba thani ka bei. Ba man nang chon ba thani ka bei. A, na mi ban chap. Da ba mi tam. Mhom man mi kam tæ. Se bi le, mem chat tu ka deka nga chat tu le em sñiaw tho phi. Bang ha phi. Tæ ka man test tæ. Ish. Bi le ka man test tæ ish ne. Tæ ra khon phi. Yo i bam na phi. Ang bang phi me phi utang chitak da de ito ra ito ra ko. Risk kir khon na. Kong Rose pa chini ya pynbor phi utang lak phi bam mo. Tæ suki ha wan tu tæ jan na bi ni u bam. Tæ bi le sang tin sang ki bei. Tæ ik tin bi nong ik ni ki phi. Ta ra su jam klam bi uri. Tam klam yo tang wa bam ki ki wa chat o ne ka sngi. Pynut no le. Ye ki nga la kam wa ya chinu re. Ka um ye ki ma u ya. Churu do wai um plak na tæ. Yo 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 wan. Sñiaw ka du ki u biang bisa lai bam restaurant. U nga so tur bon bisa pa la ban ye ki. Andi yo yu hun yu thmu. Tæ da hun biang u lai tho da mi ki. Suk biang ka ta chai ne. A kong, a kong, kong le. Di cha phi nong, di cha lang ki le da khai thiah ki tæ. He? Le i bam chai di cha lang i chu i por. Pha khut ki ngiam ki li khut phi ne.